aku tadi habis beli ya. Kalian pasti nonton kan? Di sini aku juga sudah beli squishy 3. Pertama aku sudah aku tatain semua. Pertama aku punya squishy Hello Kitty Love. Soft dan tidak terlalu slow racing ya. Kayak slow racing gitu. Oke, kalau sudah. Aku punya donat, green donat. Ini ada magnetnya. Kalau kalian tempelkan di apa tuh kulkas, tidak terlalu slow racing. Kayak ini soft dan slow racing, tidak terlalu ya. Oke. Terakhir aku punya Hello Kitty. Apa ini? Oh iya ya. Fun Hello Kitty. Soft and slow racing banget. Oke, ini dia squishy. Hai guys. Ya itu. Hai guys, aku Keke. Aku ini di tempat ya. Oke, there's the ratching. Oke ya, maaf. Oke ya. Jangan lupa kalian tonton ya. Terima kasih.